Hai norok lam sako norok nai tong Kokborok kini kan entertainment YouTube channel. Angkai sung tini hai comment por lagi nai tini ke Monday comment box tini cibi punya seng Sinai. Ke proti Monday wa ang norok ni pagai comment por nai. Monday mane proti Monday tuita mo ang comment box por nai. Engkai kabang comment khlai ka aboni reply ang norok bai sak bai thang lai Sinai mane norok ni focus khlai norok runa bagai ang tabo sekarang tang mobile bai comment pori khado ingka tabo ang laptop bai comment pori Sinai tam ni ingke ani yago te kaisa mobile tong mane abo hamya gi thangka mane touch ngliya aboni bagai laptop screen ang phaikya ingkai norok kana nobi tongo norok nai tongo Kokborok ni te kan entertainment YouTube channel ga phari tini ni video na seng lai siona angka kabang borong na comment khlai ka sung pulis sekang comment por lanai je taku khoroksa comment khlai ka bela no comment bo kaham ke no khlai ka engke bini comment ni ang tini phirok na bagai chai tok nai o takuk ni je YouTube channel bumung hingke da borok engkai ang yango kinaro khe ridika naidali da borok ge bo saka hello bro Ani kaisa koimung Kokborok music videos and Flim Rok Bahai ki income khai o topic no tui kaisa video khaina bagai koijau hambai bana koika je Kokborok music video te Flim Rok Khwlai Busuk income man abno tui kaisa video tui phaidi hinai bana koika takuk no belakana hambai ang buskang saloni ni bagai video sonam bagai ang saito gana je binimung ke da borok ya binimung THD borok nei bokoika ge takuk no belakana hambai ang buskang salat nang information runai je kaisa music videos khlai ka hangka kai ba film khlai ka hangka aro busuk income khai man busuk income man aborok hai diba au no belaka hambai nangana koiman bagai angkai te khoroksa takuk koika binibung ke Gadaljak studio bini YouTube channel bumung ke bokoika Gutom Debormani lifestyle tubri dara Gutom Debormani acha nona belaka hambai ang chaito gana buskang sala Gutom Debormani chini takuk okra Gutom Debormani singer bini lifestyle video nong no pungan bagai te kaisa koika halang production Tripura Gramin Bank da link haimano Tripura Gramin Bank da link haimano mane kaisa ang video sekang thangnayo je rekha je Bahai ke Google AdSense account no bank link khlainai amti nei ga bo jaga comment khlai ka je Tripura Gramin Bank ke ba a jaga link da khlai mano maya abo entry kri tamni bagi hinke ni Tripura Gramin Bank abo e Google AdSense account no link khlai manya tangi maya angkai sweep code kri Tripura Gramin Bank ni bagai sweep code tak pona senam jaga ko awani bagai no tini bank link khlai meya Tripura Gramin Bank Google AdSense account no bank link khlai meya nga takung nang saiman kana jengte bo comment polen phadi te koisa comment bo khlai ka bini bumung ke je bukhuk Ravina Deborma ani kaisa koimung kai torni elambak ni kok thainui tuyui video sunam ke belana sana hinchau mane elam bak no tui video sunam ka hangke belana sana hinchau bukuk no koina mo chungo nangani tekasa YouTube channel tongo a YouTube channel bung ke jisuni khorang ang description no rirka angka nangaro thangai watch kladi nang naimanana ingke nang saima kana nang ang tui nang jisuni khorang ni naimano ang tui jisuni khorok jeng nang naimanai ingka wai kan sung te kaisa sung comment por lagan phadi te kaisa comment klaika jebin bung ke takuk shakti jamatia Kokborok new actress Anjana Riang ni lifestyle tubudi hinchau je bokoika je sini Tripura saning be khoroksa bukhuk Anjana Riang je actress kwtal ge bini lifestyle video tuli hinai au khaklayang tuman bagai inke jengte por lagana phari te kaisa koika Jukta Lakshmi Tripura Gramin Bank ATM code pogai thangka tabuk Bahai ke new pin code khainai kisa sadi please belaka hambai no Tripura Gramin Bank ni tomung no ni pin code pogai thangka hangke neng bor thangai neng Tripura Gramin Bank o thangdi Tripura Gramin Bank o thangman yaglo aro neng application kaisa ri je ani pin code eba ani je pin kamai thangka ba pogai thangka ini neng kaisa application roban yaglo hangke na borak provide khlai ranai hangke phaidi sungte bo comment por lagena Ngai te koroksa comment khaika je bin bung ke
KET production bo koika dara herini lifestyle tubidi da tin tubidi hinso khaklayo ang bini lifestyle norok na phunu bine mano norok nai tungri soyawi kokborok ni tech and entertainment YouTube channel no inke norok nubi manana norok ni baga ang video sunamna bagai chai to tongo tabuk kotalke inke norok nai manana inke tini to asuk pulaba asuk comment ok asuk kuriko angka bus kang salon rok nate bo comment khlai sungana ne khakao norok saima kana jetini comment kabang mana no sungka te yang jeman sak no reply borokha angka norok ni comment ni je sungmani norok phirung mani thangkana angkai tinin bagai musuk no angka hai te ka sung mande chung porlai gonai je comment box ingke upload norok nayana nen khakao ingke tini video no busuk saja kan norok kaisa haina comment box tang comment khlai di go video no saja kan like na ta pok di tin norok ni kitchen rok ni thaniwa share khlai redi ingke tini bagai musuk no haina norok bai next video malai phina jotana no hambai